Are you happy? Ano mo na alam? Open mo na yung gift ni. Sige. Sige, sirain mo, destroy. Mumoy yan, mumoy. You go there kay Papa. Ayan. Sige, kay magtapon na tayo basura. Diyan mo lang lagay. Ako lang magtapon. Sige, help mo si Papa. Yan, yan, sige. Sige, hila mo. Hila. Sige. Wow, laki naman yung scooter. Sige. Sige. Oh my God. Hila mo, hila. Sige. Sige, sirain mo. Faster. Sira mo. A real skateboard. Yes. Yung marunong. Siyempre, practice. Sige. Yan, yan, yan. Masyado lang skateboard kasi dati yung skateboard ako natuba ako. Okay lang yan. Matuto ka na yan. Kasi big ka na. Sige, sirain mo. Yan, hilain mo yan. Wow. Yan, sige. Wow. Practice ka muna.